Soruda merak ettiğim bir şey. Bize Şükriye Babaanne'yi anlatır mısınız Sevinç Bey? Şükriye çok iyi kadındı. Şükriye benden 3 yaş büyüktü. Yok. Şükriye nam Şükriye. Hangi Şükriye? Aytemiz'de. Nihat iş. Haydi Şükriye Aytemiz. Haydi Şükriye gala. Hay Allah rahmet eylesin. Şükriye tam vabicin ama. Pek çıkaramadım. Aytemiz. Nihat'ı çıkardın mı? Nihat haydi. Nihat'ı gala Çek Cumhuriyeti Türkiye milli maçı var. Dakika 90. Yok 87 idi. Ümit Ozat'ı yok. Volkan mıydı? Hamit altın topu attığı zaman Nihat'ı öyle gol atmış idi ki ay gidi ne maç idi. 2-0 gibi çıkıntı da Nihat 2 tane gol atmıştı. Nihat'ı tanımam olur mu ya? Nihat'ı doğru var hoş. Oldu mu Nihat? Doğru. Allah'ım da gayet top oynardı ya. Ama biz o Nihat'ı sormadık ki şimdi. Nihat Aytemiz'i sorduk. Hacı. Hacı. Ay gidi Hacı. Galatasaray 2002 senesinden amoktu. 2002'de mi geldi Hacı? 10 numara forma Romanya'dan yeni transfer olmuştu. Hangi takımda bilmiyorum. O da güzel top oynardı Romanya'da. Güzel top oynuyordu. Ay gidi Hacı ne adamdı ya. Peki Fikri'yi anlatır mısınız bize? Sizin ilkokul, ortaokul arkadaşınız. Askere beraber gittiniz Fikri. Beraber gittik evet askere. Fikri galayık askerlik kağıdı geldi köye. Kağıt geldi. Fikri geldi dedi ki dedi Sevinç gidiyorum askere dedi. Dedim ki Batı gidiyorum dedim askere. Kağıtları bir karşılaştırdık ki ikimiz de aynı yere düşmüşüz. Hiç unutmam 1937 yılında askere gittik aynı yanda. O zaman harp zamanıydı. Ulaşım kapalıydı da Fikri Gala ta köyden 13 güne Muş'a gitmiştik Kağı'dan. 13 gün önce yola çıktık da bir gün de geç teslim olduk da mağaza yuttum da Fikri bir gün geç teslim olduğu için 6 ay fazla yapmıştı. Ceza yemişti. Ay öyle bir anımız var onunla. Askerlik anıları bitmez. Fikri çok çevik çocuktu. Mermi gala yarışıyordu. Ben mermi atıyordum. Mermiden önce gideydi hedefe kafa geçamdı. Çok hızlı adamdı. Çok hızlıydı. Fikri sigarayı çok içermiş. Sigara imhottu. Andra iftar Ramazan iftar yapacağız. Fikri kala masaya kurduk. Ki dedi ki Sevinci dedi sigaraya çok darlandım dedi. Ezan okunsa da dedi bir an önce. Dedim biraz sabret. 10 dakika kaldı dedim ki paketi açtı sigaraları hepsini kırdı. Bir tabağa döktü tutun hep. Kay aluk vançku. Haya uçkom. Yoğurdu gala sigara tutun 10 dalı da kay uçkom ya sigara imhottu. Vaşum tu ki. Gidiyor. Fikri çok deli sigara içerdi. Ay gidin ne günlerimiz vardı. Peki Nuri Aytemiz'de de şiir okuma ve Kur'an okuma yarışmasına katılmışsın. Evet. Nuri Gala inatlaştık. Fatiha suresini 3,5 saniyede okurum dedi. Dedim Nuri dedim günah yiyen dedim olmaz. Ben okurum dedi. Başını getirdim bir sonu dedi zaten bellidir ya. Yarışalım dedim. Hacı o aralar biraz Kur'an kursunda eğitim veriyordu. O da biraz bilgiliydi. Hacı Nuri'ma Alimiye'nde usta çıktık. Sırayla kronometre divan. Yaprağı havaya atıyorduk da yere düşene kadar hesaplamıştık. Ki
Nuri 1,5 saniye Fatiha suresini okudu. Hem de tersten. Nuri çok deli Kur'an okurdu. Çok yani bilgili, kültürlü adamdı. Güzel anılarımız vardı hepsiyle. Peki Şükriye yine tanıyamadın mı Şükriye'yi? Sopa vardı içinde de kovalıyordu gençleri. Sen hep mani oluyor musun? Ya Şükriye, Eşomotikom, beraber oynasınlar. Evet. Ne dokunuyorsun? Evet. Şimdi hatırladın mı Şükriye? Evet. Şükriye şeyin eşi de Nihat'ın eşi de evet. Tamam Şükriye tanıyamadım ya. Onu tanıyamadım. Çıkaramadım onu. Yaşlandık artık. Ben 176 yaşındayım şu anda. Her tarafım portatif. Her tarafım takma. Bundan 28 sene önce Tunus Harbi'nde sol ayak bileğim 500 yerinden kırıldı. O zaman da tıp gelişmemişti de sıkınışık uçka mamikides. Da yürürken biraz aksıyorum. Dalga geçiyorlar gence benimle ama işte ne çektik ben biliyorum. Eskiden yoktu ki, eskiden tıp yoktu. Ma'aydı rahmetli da Didakot'tu bizim köyde. Fethiye Kala derlerdi. Biraz tipten anılar diyor. Biraz öyle alternatif ilaçlar falan yapardı. O tip konularda bilgiliydi. Andgaz ben o bu kulağım şişmişti çok da. Sum tane pense 3 tane pense iyicene ezmişti de onu bana yedirmişti. Kulağım indi ama 6 hafta tetanoz sebebiyle hastanede yattım. Penseden zehirlendim. Ama kulağımı geçirmişti. O konuda bilgiliydi o da. Peki siz Andravat'ta gençleri teşvik ediyor musunuz? Voleybol, futbol, masa tenisi. Voleybolu ben buldum. Dünyada voleybolu ben çıkardım. Nasıl geldi peki? Nasıl? Voleybol değildi normalde. Avrupa yapıyordunuz. Voleybol yani voleybol, el topu gibi bir şey olsun herhalde. Normal ismi ağ topuydu onun. Ağ geriyorduk. Saçma. Komisyana bulup saçmaya geriyorduk. Ağın üstünden birbirimize top atıyorduk yere düşmeden. Ağ topu koymuştuk. Voleybol çalınıyor. Onu ben bulmuştum. Yaklaşık 96 sene önce falan. Bulduğum zamanlarda dalga geçtiler benimle. Bu olur mu? Bu saçmalıktır. Bunlarla uğraşmayın diye. Bana çok dalga geçtiler fakat ondan sonra patladı yani. Bütün dünyada da olimpiyatlarda olsun turnuvalar, ligler düzenlendi. Bir spor dalı olarak tarihe geçti. Voleybolu ben bulmuştum o zaman. Peki eskiden Andravat'la şimdiki Andravat'ın mimarisi, yolu değişti mi? Nasıl? Farklılık var mı? Ne vardı eskiden? Tabii. Nasıldı yani yolu, mimarisi? Andravat'a şimdi çıktınız mı? Son ne zaman çıktın? Bir hafta önce. Beton yoldan çıktınız değil mi? Evet, beton. Andravat'a biz 6 haftaya çıkıyorduk. İlk önce buradan Yusufeli'ye gidiyorduk. Uçkatın. Belki rastlarsa katırlarla, atlarla Artvin'e çıkardık. Yusufeli'den Kobak yaylasını aşıp 6,5 saat yol yürüyüp Andravat Çimik dedikleri tepeden Andravat'a inerdik. Bir keresinde hiç unutmam. Dedeskani rahmetli gala 5 haftaya buradan yola çıktık. Andravat'a vardık ki Dedeskani dedi ki aha dedi. Ne oldu dedim ki cüzdanı gomoç kondu dedi ne olmaz. 5 haftaya da geri indik. Oldu sana 10 hafta. Çıkarken 5 hafta çıkıyor olduk. Çıkış 10 hafta oldu. Da çıkış 20 hafta. Tam yaklaşık 4 aya çarşıya nagepti. Köye yok çopatın diye 4 aya köye çıkamadık. Köye bir çıktım çay doksilezdon. Trik, dokakalezdon. Her şey bitirmişlerdi. Bizim eskiden iletişim çok sorundu. Şimdiki gibi öyle yol araba yoktu. Çok sıkıntılar çektik biz. Peki Sevinç de şey diyeyim şimdi geçmişi anlattın bize de bir Oğlum ben şimdi gençlerden kimi seviyorsun? Gençlerden kimi tanıyorsun? O konuya geleceğim de şimdi benim bu şekilde oturmamın sebebi ben 84 sene önce emekli oldum. Ben harita mühendisi emeklisiyim. O zamanlarda grand tuvalet gezerdik. Ben hep öyle alıştım. Ziraat mühendisliğinde bir arkadaşım vardı. O bana çiçek
dikimini öğretmişti de o yüzden çiçekleri böyle çok seviyorum da bunu hiç yanımdan ayırmıyorum yani. Bunlarla yatıyorum hatta. Yok çok yakışmış, çok güzel Evet. olmuşsunuz. Yatağımı da birazdan bakarsınız. Yatağı o pototiği yani amutha almışlar da onu kaldırttım da leta döktürdüm. Leta az binci. Limkalaların aslında. Ben öyle seviyorum. Sen ne sordun? Gençlerden, şimdiki genç jenerasyonlardan kimi seviyorsun? Mesela en çok eve Hakan'ı çağırıyor musun Sabah kahvaltılarına? Hakan Aytemiz'i seviyor musun? Evet, Hakan'ı Genç seviyorum. olarak pırlanta gibi çocuk diyor. Hakan'ı seviyorum tabii. Hakan'ı var hoş. Yok yaşıyor. Yaşıyordu. Hakan'ı Bekir bir şey. Ha o. Ekrem'in torunu. Ekrem'in tamam. Hakan'ı severim. Hakan çok iyi çocuktu. Hakan'la fazla muhabbetim olmadı da Bekir gala, Ekrem'i gala. Bekir de bet o zamanlarda. Ekrem'i benim çok samimi dostumdu. Ekrem'i gala çok anılarım var. Ekrem gözü kapalı tersten geri 80 metrelik tromboya çıkardı. Geri dalsız ağaca. Çok atik adamdı. Çevik adamdı. Almanya'ya gitti. Almanya'da çalıştı. Gelirken uçağı kaçırdı da Almanya'dan buraya kadar adam yoktu. 1,5 seneye geldi. Hiç istikrarlı adamdı. Yok demezdi. Sert adamdı. Yani o konularda kendine güveni vardı. 1,5 seneye geldi Almanya'dan buraya. Bekir'i kaybetti. Bekir de Sevinç amca diye bana saygı duyardı. Beni çok severdi. Hakan'ı kaybeden ya adam olun ziyaretime geliyor Allah razı olsun. Hakan'ı nağı var da. Yok. Tamam. Peki başka gençlerden kimi tanıyorsun? Gençlerden şey var. Bir eğlence yaptı ya. Bekir'in avlasında bunu bu kale bir şey da. Bülent'i diyorsun. Bülent yani. Bülent gidiyor. Nuri Bülent da dedesinin adını taşıyor. Nuri var da. Nuri da bu da Nuri Bülent da dedesinin adını taşıyor. Nuri Bülent'tir da 2 tane ismi var evet. Galip da oğlum gibiydi. Galip'i ben büyüttüm sayılır. Galip de çok iyi çocuktu. Bülent var gençlerden Bülent'i çok takdir ediyorum. Gerçekten helal yavaz. Bak çarşı Bekir'in avlasında festivaller bir şeyler yapıyor. Geçen sene gelemedin ama hayırdır? Ya geçen sene niçin gelemedim? Geçen sene ama biliyorsun balığa biraz aşığım. Balık tutmaya biraz sevdalı olduğum için. Ben mezgit suyundaydım da. Şey diyorlar, bölüyorum ama mezgit suyuna çıkmışsın ama Miami'ye kadar gitmişsin öyle deniyor. Ya mezgit suyuna gittim ama yüzerek gittim mezgit suyuna ben. Yüzerek gittim ama sahil güvenliğim çopu. Rusya'nın sahil güvenliği. Ben mezgit suyunu geçmişim. Rusya sınırına girince ya. Sahil güvenlik aldı. Kaç amut kabı diyor. Ya dedim festival var dedim. Çocuklar bekliyor dedim. Beni bırakmadılar da 8 ay hapis yattım Rusya'da. Yeni ağnem opti zaten. Gidemedim oraya. Ondan o sebepten dolayı gelemedim. Mezgidi divattı zaten dedi. Mevsimi de Fuzuli nabidi. Cüneyt var. Cüneyt'i tanıyor musun? Cüneyt'i severim. Cüneyt spor ahlaki olan bir çocuktur. Gunze evet. Hayati babammış işte sporcudur. Sporla ilgileniyor. Atik, kuvvetli çocuktur. Oyuna çok severim. Çok iyi çocuktur. Beni gördüğümü selam veriyor. Yanıma geliyor. Beni sever. Gayet gidi. Ne günler vardı ya. Bu da şeydir. Kusura bakmayın. Prostatimiğin daha da az geldi ha. Demin bu kadar çıktı da. Şimdi biraz az geliyor. Günde bu kadar yapabiliyorum. Daha çok kötü bir durumum var. Yaşlılık da ki 180 yaşına geliyorum neredeyse. Ki ben hep organik yaşarım. Ben doktora gitmem. Yemek yemem, su içmem. Nefes alırım bir tek. Bir tek nefes alırım. Ben hep organik yaşarım. Ben öyle çikolata, amutha onları yemem. Ben eti pişirmem, çıkıyorum. Dişlerimin hiçbiri benim değildi ha. Bunların hepsi benim keçinin dişleriydi. Keçiyi dop vakit dedim atmayın dedim. Dişlerini ağzıma tutkaliden yapıştırdım o bir saat işte.
Ben organik yaşarım. Çiçek yiyorum, sabahları ot yiyorum. Yoğurt yiyorum bol bol. Öyle hayattayım. Bu dinçliğimi ona borçluyum. Evet, bu akşamlık bu kadar. Teşekkür ediyorum röportajın için. Biz de teşekkür ediyoruz. Sevinç dede. Hadi kola bizi Sağ ol, yer. razı olsun. Senden razı olsun.